أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Almunin, anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. D akka ad neṭṭef isawalen-nwen ɣer 0 23 50 02 12. Ẓer ma llan isawalen, Yasin? Nettraǧu dima isawalen-nwen d isteqsiyen-nwen, Ccix Abu Ɛebdessalam yewjed i wakken ad d-yerr fell-asen. Alo? Alo? Alo, azul fell-am. Azul, ɛeslama-k a gma. Sslam ɛlikum akk, Ccix Abu Ɛebdessalam. Wa ɛlikum sslam wa rahmatullah. Bla ma nettu ixeddamen n umaṭṭaf wis sin akkit. Tanemmirt. Sɛiɣ yiwen usteqsi, yiwen ssual. Tfeḍḍel. Ad k-d-ismeḥsis a gma? Anɛam. Ad k-d-ismeḥsis, inamek, efk-as-d asteqsi-inek. Ad fkeɣ asteqsi-inu? Aha, nɛam. Ṣaḥit. Acu ɣiwel? Sɛiɣ asteqsi, yella yiwen, temmut-as tmeṭṭut 11 snin aya. Yesɛa yelli-s d tameqqrant, kra ara d-iɛeddi ad izweǧ, ad s-tgalla. Après, almi d ass, netta argaz-a i Fransa i yettili, lamwal i yellan akk, ttruḥunt akk ar yelli-s-aya. Yelli-s-aya d tameqqrant. Après, almi d ass-nni, c'est normal, d lwaǧeb, d lwaǧeb bac ad izweǧ. Ruḥen zewǧen-as. Après, kra wid i ddan akkenni, d iqṣaṣen zewǧen-as, wwin-as tameṭṭut. Tuɣal ur tettlaɛ ara, ur tettlaɛ ara widak-nni, ur tettlaɛ ara baba-s. Ya hal tara acu ara, yeɛni acu ara d-yini Ccix Abu Ɛebdessalam deg ddwa-ya? Incallah. U tanemmirt, a tufat afud igerrzen. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, alo? Alo? Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam. Merḥba, Ccix Abu Ɛebdessalam. La m-d-ismeḥsis. Kini, wergaz-agi, tameṭṭut-is. Amek? Deg ɛamayen-agi, tameṭṭut-is txerreb-iyi. Kini, dagi, tura, ma xaṭer kečč, axxam, kečč, kulci. Ur fhimeɣ ara mliḥ acu teqqareḍ. A weltma, ɛiwed-d kan, tenna-k, nettat tezweǧ d tameṭṭut tis snat. Axxam, tenna-d d kemm i yekran axxam. Nekk i d-yewwi Tura tameṭṭut tettqader-iyi. Maca ddawa d aɣerba, kan xesreɣ, akken ma saqan, ayen i d-iferṣa-nni, ayen i d-issiwal lmahra tamezwarut. Tfehmeḍ aseqsi-ines a ccix? Ur kem-d-yefki ara lmahra tamezwarut? Ih, ur d-yefki lmahra, ur d-yefki d acu d-yexdem kulci, ayen i d-yefkan axxam, i d-yefkan nekkni, nekkini kulci. Tura tameṭṭut tettqader-iyi, ur ken-rriɣ ara berri-agi. Tura ad kem-d-jawbeɣ. Ma nṭeq ṣṣeḥ, barakallahu fik. Tanemmirt a weltma. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo? Alo, lɛeslama a weltma. Neɣ gma-tneɣ ẓer i yellan yid-neɣ. Lxir. Ɛeslama. Bɣiɣ ad fkeɣ i ccix ssual. Mreḥba yes-m. Selleɣ ara mliḥ. Tfeḍli. La m-d-nsell a weltma, efk-aɣ-d asteqsi-inem. Bɣiɣ ad fkeɣ, nekki lliɣ deg lɛedda. Ruḥeɣ deg baba, tehlek yemma, mbeɛd ruḥeɣ, iɛedda lɛid ur ruḥeɣ ara, neɛlem i d-nnan lehlak-n, ḥedd iqqar-d lhan, ḥedd iqqar-d ur lhin ara, ruḥeɣ, nniɣ-as ad neẓer zeɛma s tiṭ allen-nneɣ. Mi wwḍeɣ ɣer dinna, yebɛed lḥal cwiya. Ẓriɣ-ten d-qqleɣ-d, rriɣ-d ɣer uxxam-iw, sɛiɣ sin ixxamen, yiwen deg tmurt, yiwen dagi. Mbeɛd mi d-rriɣ ɣer uxxam-nni n tmurt, ufiɣ-d iɛella akk i tmerra, berzeɣ-d akka kra, berzeɣ-d, yetfeg lḥal, tɛedda fell-i qrib d lɛica, tɛedda fell-i, wwḍeɣ-d ɣer da, mbeɛd, nniɣ-as lɛedda-nni tefsed, yes-sen ar ass-a ur lliɣ ara bxir. Ncallah tura ad kem-jawbeɣ. Tura ad tesleḍ i tririt a weltma. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ɣef Salen, la yiwet. Naɛam. Seg tesɛa tamɣart, ɣer mbeɛd tedda yid-s. Après, yenna-yas i wergaz-is, sumḥeɣ-ak i yemma, iṣurdiyen-iw čči-t kečč. Tesɛa mmi-s nniḍen. Yenna-yas, sumḥeɣ-ak, tečč-iten. Yemma-s i s-yennan akka, d yemma-s. D yemma-s, mi sumḥeɣ. Mi sumḥeɣ-ak. Mi tekkes-it i wayeḍ-nni. Après, tameṭṭut-nni n mmi-s, tin yellan akken deg wasif akken, teṣreḥ-it. Mbeɛd tezɛef, mi sumḥeɣ-ak, kečč teččiḍ i uɛebbuḍ-ik, mi iḥedd nniḍen, ala. Mbeɛd tenna-yas deg wul melmi ara yi-d-tawi. Urgaz-is netta yesɛa dderya, tesɛa meqqret. Mbeɛd, tenna-yas, ama d ddisir, ama d aksum, ama ayen i d-yewwi merra, tebɣa ad d-tiniḍ d acu yellan deg lḥukm-inem, ma tezmer ad tečč neɣ d-yewwi ara, netta tegguma tezmer ad nḥelli-t akk. Ncallah, tura ad kem-ǧawbeɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, samḥ-iyi kan. Deg Remḍan-nni, nekk i wayen-nni, ɛerḍeɣ ddhan. Umbeɛd, faqeɣ-d akkenni. Tura bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad t-rreɣ, ḥedd iqqar-iyi-d lkarama, ḥedd iqqar-iyi-d arifkan. Imɣar, bɣiɣ ad d-terreḍ lǧawab. Rwi-d tmeṭṭut, yerḥem waldik. Ncallah. Aya, ṣaḥit. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna, ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen-agi a ccix. Ncallah. Aseqsi amezwaru, teqqar belli tmeṭṭut-is, i 10 snin aya tura, u kul ma ara yebɣu ad izweǧ, yelli-s tameqqrant tettɛaraḍ, tettgami, teqqar-as ur tzeggreḍ ara, tmenɛ-it. F taggara, ḥettmen fell-as, u iḥettem lḥal fell-as lweqt, yezweǧ. Mi yezweǧ, ur s-tettlaɛi ara, yerna ur s-tettlaɛi ara jmiɛ wid iḥeḍren deg zzwaǧ-nni-ines. Taqcict-agi d lɣelṭa i tella, deg tazwara teɣleḍ. A wi yufan i tilaq d nettat, ma yella ayetma-s imeẓyanen ggumman, d nettat ara iqenɛen ayetma-s belli ad rḍun baba-tsen ad yezweǧ. Xaṭer mačči d lexdeɛ i yexdeɛ yemma-tsen, mačči d lxiyana i ixun yemma-tsen, mačči d lekruhya i yekreh yemma-tsen. Yemma-tsen temmut, yewweḍ-d lajel-is, ad tt-yerḥem Rebbi, netta ur yezmir ara ad iqqim bla tameṭṭut, mačči am tmeṭṭut am urgaz. Tameṭṭut ma yella yemmut wergaz-is, tesɛa dderya, teṣber, tṣebber, tesɛa ṣṣber akter n wergaz, tayi d tamezwarut. Tis snat, tameṭṭut i iqerben ɣer dderya, teqreb dderya ɣer yemma-tsen akter n baba-tsen. Tis tlata, ma yella yiwen deg lwaldin yeɣli, yeɛni yewweḍ-it wusu, yeṭṭef-it wusu, ur yezmir ara ad yekker ad ixdem lecɣal-is s yiman-is, yeḥdaǧ wara t-irefden. Tayemmat, tameṭṭut, ma yemmut wergaz-is, ad terfed-itt yelli-s, terfed-itt teslit-is, terfed-itt weltma-s, terfed-itt tmeṭṭut nniḍen ɣas d taberranit. Ulac lḥerǧ gar tyemmat d yelli-s, neɣ tislit-is, neɣ weltma-s, neɣ tajaret. Lakin argaz ma yeɣli, yewweḍ-it wusu, yeɛni yeṭṭef-it wusu, ur yezmir ara ad iḥerrek, ad ixdem lecɣal-is, yeḥdaǧ amɛawen, win ara s-yefken afus, ar t-id-ddmen siwa tameṭṭut-is. Ma yella ur yesɛi ara tameṭṭut, yuɛer lḥal, yelli-s ad terfed-it, ur iǧuz ara deg ccreɛ. Mmi-s ad t-yerfed, ur iǧuz ara deg ccreɛ. Madam argaz yezmer ad izweǧ, ad iɛel tameṭṭut ara t-yessetren, ad tt-yessetr-it, yeqqar-d Rebbi deg Lqur'an: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Asmi tella yemma-twen tedder, tella d nettat i d llebsa-ines, tessetr-it. Tura temmut, yeqqim am akken yeqqim ɛeryan, ur yestir ara, ur yelsi ara. Yeḥdaǧ llebsa ar tessetr-it, d tameṭṭut ara d-yezweǧ, d tin ara d ssutra-ines ara t-yessetren. Meɛnaha d nettat ara t-ixedmen, d nettat ara t-irefden, d nettat ara ad iqerben ɣur-s akter n lɣir-is, akter n yelli-s, akter n mmi-s. Ihi taqcict-nni tameqqrant i yellan tettɛaraḍ zzwaǧ n baba-s, d lɣelṭa i tella, ur iǧuz ara wannect-nni. Ɣef taggara, xlaṣ, baba-tsen yexdem lkuraj, s nnaṣiḥa i s-fkan imeddukal-is d lǧiran-is, yezweǧ, d wayi i ilaq ad t-ixdem, barakallahu. Kra n wi iḥeḍren deg zzwaǧ-nni yesɛa lajer. Jmiɛ wid iḥeḍren deg zzwaǧ-nni, ama d lǧiran, ama d lahl, ama d arraw-is, sɛan lajer. Ma d taqcict-ayi ur tesɛi ara lḥeqq deg uqeṭṭaɛ-ayi teqṭeɛ akka baba-s. Ata-yenni, madam baba-s yefqeɛ fell-as, ur tt-tettlaɛit ara, ula d Rebbi yefqeɛ fell-as, ur tt-issufeɣ deg ṛṛeḥma-ines. Axaṭer teggumma lḥukm n Rebbi, terra lḥukm n Rebbi, terra iman-is d nettat i yessnen ɣef Rebbi. Rebbi ixebber-aɣ-d belli tameṭṭut ma yemmut wergaz-is tesɛa lḥeqq ma tezweǧ, argaz ma temmut tmeṭṭut-is yesɛa lḥeqq ma yezweǧ. Ur nezmir ara ad nemneɛ tanefsit n bnadem deg lḥeqq-is. Ur yettumekker ara wannect-a. Ma nɛedda nexdem akka, ad nili d ḍullam, ad nili d mutɛeddin. Neggumma lḥukm n Rebbi. Taqcict-ayi yegguman i baba-s ad yezweǧ beɛd mi temmut yemma-s, meɛnaha d agami teggumma lḥukm n Rebbi. Ula d Rebbi yefqeɛ fell-as. Ihi d acu i s-d-iqqimen tura tayi meskint, ad tt-id-ihdu Rebbi, baba-s yefqeɛ fell-as, lǧiran d imeddukal d lqaraba feqɛen fell-as, u Rebbi d netta i d ameqqran merra, yerna yefqeɛ fell-as, axaṭer d ayen ur ibɣi ara i texdem. Teggumma zzwaǧ n baba-s tamezwarut, tis snat teqṭeɛ-iten, qeṭɛu ṛṛaḥim. Qeṭɛu ṛṛaḥim ay ulac kra n lmeɛṣiya i imeqqren akter-is. Ṛebbi asmi d-ixleq ṛṛaḥim, yefka-yas isem deg lasma-ines, Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. D isem n Ṛebbi i s-yefka. Tettru, tenna-yas: "A wlidi, nekki ugadeɣ medden ay qeṭɛen." Iɛelleq-itt ɣer ukursi-ines, kursi lɛerc, yenna-yas: "Win i kem-iwṭen ad t-awṭeɣ s ṛṛeḥma-inu, win i kem-iqeṭɛen ad t-qeṭɛeɣ deg ṛṛeḥma-inu." Ihi, taqcict-ayi, ma yella ur teḍrik ara iman-is, ur truḥ ara ad teṭleb ssmaḥ deg baba-s, u ad teṭleb ssmaḥ deg wid i teqṭeɛ, yewɛer lḥal fell-as, ad tt-id-yehdu Ṛebbi, ad tt-isemmeḥ Ṛebbi, ad s-nini i baba-s-ayi ma yella isell-d, dɛu-yas i yelli-k s lhidaya, axaṭer ddeɛwa n lwaldin iqebbel-itt Ṛebbi ɣef dderya, dɛu-yas s lxir, dɛu-yas s lhidaya, dɛu-yas Ṛebbi ad s-yeɣfer ddenb-is, axaṭer ddenb-is d ameqqran. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, in ca Allah. Aseqsi wis sin, tameṭṭut ay yuɣ urgaz, d tameṭṭut tis snat. Semḥet-iyi, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal. Nekni xilla wid ur nefhim ara ddin n lislam akken ilaq, ttɛaraḍen bac argaz ad yezweǧ d snat tulawin neɣ tlata tulawin, qqaren-as wayi d ḍḍulm. Yeɛni argaz d aḥeqqar. Yefka-yas ccreɛ lḥeqq ad iḥeqqer tameṭṭut alammi ad yaɣ snat, tlata, rebɛa. Ur tt-iḥeqqer ara. Tura tayi yuɣ akka d tameṭṭut tis snat, alukan ur terḍa ara, ur teqbil ara, ulac wara iḥettmen fell-as bac akken ad tt-yaɣ urgaz-ayi d tameṭṭut tis snat. Meɛna teɛlem argaz-ayi yezweǧ, yesɛa tameṭṭut, yesɛa dderya, teqbel ad tili d tameṭṭut tis snat. Meɛna d nettat i iqeblen, d nettat i yerḍan, d nettat i yextaren. Mačči d argaz i iḥettmen fell-as. Ihi meɛna ddin yefka lḥeqq i urgaz, lḥeqq i tmeṭṭut. Tameṭṭut-ayi lukan ur teqbil ara, ur terḍa ara s wannect-a, ur iḍurr ara wannect-a. Tura nettat yuɣ-itt d tameṭṭut tis snat. Tameṭṭut tamezwarut tesɛa lexber, terḍa, tessusem. Ur tesɛi ara lḥeqq ass aneggaru ad s-tini bru-yas i urgaz-is, bru-yas i tmeṭṭut tis snat. Ur tesɛi ara lḥeqq. Argaz-ayi yeqqel d ucrik gar-am d tmeṭṭut-ayi tis snat. Akken i tesɛiḍ lḥeqq f urgaz-ayi, i tesɛa nettat lḥeqq f urgaz-ayi. Aɛni ma tenna-yas nettat bru-yas i tmeṭṭut tamezwarut, ad kem-iɣiḍ lḥal, niɣ xaṭi, ad tqebleḍ, ad terḍuḍ, niɣ xaṭi? Ur yettumken ara wannect-a. Nekni ur nxeddem ara lmejhud-nneɣ bac ad nferreq gar urgaz d tmeṭṭut. I ixeddmen lxedma-yi bac ad iferreq gar urgaz d tmeṭṭut, siwa cciṭan. Yenna-k deg later, deg lḥadit, deg later, yeɛni, n ccreɛ, n ddin, cciṭan yesɛa arraw-is. Kul taɛecwit, ad sen-iɛell lijtimaɛ, ad ten-iḥaseb d acu xedmen. Win ixedmen lḥaǧa teɛjeb-as, ad s-ifk cciɛa. Win ur nexdim ara lḥaǧa i s-iɛejben, ad s-yini ruḥ kečč acimi ur texdimeḍ. Yejmeɛ-d arraw-is, kečč d acu i txedmeḍ? Yenna-yas nekki ufiɣ yiwen n ttajer iwezzen mliḥ, ittektil mliḥ, ittsaɛad medden, kecmeɣ-d deg wul-is, bdiɣ ttxecxiɣ-as, ttweswiseɣ-as, alammi yeqqel yettaker deg lmizan, yettaker medden, irennu deg ssuma, ixeddeɛ medden deg sselɛa. Yenna-yas kečč acimi ur texdimeḍ, ruḥ akk. Yusa-d wis sin, i kečč d acu txedmeḍ? Yenna-yas nekk ufiɣ-d yiwen n ljuj ixeddem lxedma-ines telha, iḥekkem deg medden s leɛdel, ayen i d-yenna Rebbi yexdem, ḍḍalem iqqar-as tḍelmeḍ, win ur nesɛi ara lḥeqq iqqar-as ur tesɛiḍ ara lḥeqq, win yesɛan lḥeqq yettarra-yas-d lḥeqq-is. Yenna-yas kecmeɣ deg wul-is, ur wexxreɣ ara fell-as alammi t-ǧǧiɣ itekkes lḥeqq i bab-is, ad t-ifk i win iḍelmen. Yenna-yas acimi ur texdimeḍ, ruḥ akkin. Yusa-d wis tlata, yenna-yas i kečč d acu txedmeḍ? Yenna-yas a wlidi nekk ufiɣ-d argaz d tmeṭṭut msefhamen, mzawajen, ttemḥibbin, ɛellen axxam, nettan yettxemmim f tmeṭṭut-is, tiṭ-is ur tɛedda ara ɣer tulawin nniḍnin, am ara d-iffeɣ deg uxxam, yettqelliq akk ad d-yeqqel ɣer uxxam, xaṭer d aseɛdi i yella, tameṭṭut deg uxxam tzehha-t, tessefreḥ-it, tameṭṭut-nni daɣen-nni tefreḥ s urgaz-is, txeddem-it s wallen-is, s lecfar n wallen-is, yeɛni qbel ifassen-is. Ayen ara d-iṭleb, ad d-iḥḍer uqbel ad t-id-yini. Teɛlem d acu yebɣa, tesseḥḍar-it-id, yeɛni kul yiwen deg-sen yettḥibbi wayeḍ-nni, yerḍa s wayeḍ-nni, ttemɛawanen ɣef ṭṭaɛa n Rebbi. Yenna-yas kecmeɣ-d gar-asen, Bdiɣ swaɣayeɣ, sluɣayeɣ deg waman, ur ten-ǧǧiɣ ara alammi msebran, msefraqen. Yenna-yas: "Kečči d ṣṣeḥ d mmi, qerreb-d ɣer da, ad k-ɛellqeɣ cciɛa." Ihi tameṭṭut ara yesɛun, ad iddun bac ad tferreq gar urgaz d tmeṭṭut-is, ama d tis snat, ama d tis tlata, ama d tamezwarut, tayi atan texdem lxedma n cciṭan. Tefka-yas lkunji i cciṭan, yeɛni tefka-yas rraḥa. Xlaṣ, cciṭan yethenna, ifukk-as leɛtab fell-as, axaṭer yella wi ixeddmen lxedma-ines. Ihi annect-a d leḥram fell-as, ur ilaq ara. F akka ad d-iniɣ belli tameṭṭut tamezwarut ad terḍu s lqaḍa n Ṛebbi d lmektub n Ṛebbi, ad teṭleb deg urgaz-is ur tt-iṭellem ara, ur tt-ittḥeqqir ara, ur ttḍeyyiɛ ara lḥeqq-is, tesɛa lḥeqq deg lɛadala. Tameṭṭut tis snat daɣenni, ur ilaq ara ad tḍiɛ, ur ilaq ara argaz-ayi ad tt-iṭellem, ad ittɛeddi fell-as, ad tḍeyyeɛ lḥuquq-is, ilaq ad ixdem lmizan, ad ixdem lɛadl. Yeqqar Ṛebbi deg wawal-is: "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة." Yenna-k, tzemrem ay irgazen ad tzewǧem d snat tulawin, niɣ tlata, niɣ rebɛa, lakin ma tzemrem ad txedmem lɛedl, ur teṭṭelmem ara, ur tḥeqqrem ara, ur tettḥeyyifem ara. Ma yella teẓrim iman-nwen tuggadem kan, ata yiwen ad ixdem lḥif-nni, atan lmuṣiba-ines d tameqqrant. Ma yuggad kan, ur ixeddem ara lḥeqq, ur ixeddem ara lɛedl, la la zewǧ kan d yiwet. Berka-k, keččini d leḥram fell-ak ad taɣeḍ tis snat niɣ tis tlata. Xaṭer ad tweqɛeḍ deg ḍḍulm, u ḍḍulm ḍulumat yawm lqiyama, akken i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ihi, ilaq kul yiwet ad tɛawen argaz-is bac ur tt-iwqeɛ ara deg ḍḍulm, ur tt-iwqeɛ ara deg ttɛeddi f lḥedd n Ṛebbi. Tameṭṭut tis snat ad tɛawen argaz-is amek ara d-ifk lḥeqq-is i tmeṭṭut tamezwarut. Tameṭṭut tamezwarut ad tɛawen argaz-is amek ara d-ifk lḥeqq i tmeṭṭut tis snat. Lḥeqq-is i tmeṭṭut tis snat. Akka, ncallah, argaz ad itthenni, ur yettneɛtab ara, ur yetthellek ara wul-is. Tura ma txeddem akka, tettnaɣem kul ta yiwet, ad iruḥ ɣur-s, ur qbileɣ ara, ruḥ bru-yas i tihin, ruḥ i kada, ruḥ i kada, ad iqqel ad ikreh, ad ikcem ixxamen-is akk. Ad iḥewwes tmeṭṭut tis tlata bac ad yaf rraḥa ɣur-s. Tellimt deg snat, ad teqqlemt deg tlata. Ihi, ilaq ad tɛawnemt argaz-nkent bac akkenni ad ixdem leɛdel u ad yethenni deg uxxam-is. Ma yella d ṣṣadaq ur isifk ara, yeɛni taɛmamt, lmehr ur isifk ara, zzwaǧ ma yella ur semman ara lmehr tamezwaru, yeɛni ass amezwaru, leɛqed n zzwaǧ deg wacu ur illa lmehr ur iṣeḥḥa ara. Xaṭer lmehr d rrukn, d ccerṭ lasas deg leɛqed n zzwaǧ. D acu kan, tameṭṭut tezmer ad s-tehdu lmehr-is i urgaz-is. Yenna-yas: "Ad kem-d-fkeɣ 10 imelyan", tenna-yas: "Nekki aql-i fkiɣ-ak-ten d lehdiya sɣur-i." Wa yeǧuz ad ten-ičč, d leḥlal, ḥlawit, am netta am tmeṭṭut-is. Walakin bac ad s-yini ad nemzawaǧ, bṣeḥ nekk ur sɛiɣ ara, m-d-fkeɣ taɛmamt, ur kem-d-ttakeɣ ara, nettat ad s-tini qebleɣ, maɛlic, ad nezweǧ kan, wa ur yeǧuz ara. Ilaq taɛmamt. Ṛebbi, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar: "وتزوجوا، التمسوا ولو خاتما من حديد." Yeɛni, ma ur tesɛim ara merra, ɣas taxatemt n wuzzal, efk-as i tmeṭṭut-ik d ṣṣadaqa, ma teqbel-itt, atan tzewǧem. Yella yiwen yusa-d deg lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad yezweǧ, ur yesɛi ara, ulac, ur yesɛi ara ula d taxatemt n wuzzal. D acu s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-yas: "Ma yella tḥefḍeḍ kra deg Lqur'an?" Yenna-yas: "Ḥefḍeɣ." Llant kra n tsurtin akka d leḥzab ḥefḍeɣ-ten. Yenna-yas: "Ḥefḍ-as i tmeṭṭut-ayi ayen tḥefḍeḍ, d win i d ṣṣadaq-inek ma teqbel." Teqbel tmeṭṭut, mzawaǧen, yefka-yas ṣṣadaq-is, d aḥfaḍ-is yesseḥfeḍ Lqur'an. Lakin bac ur yettmudd ara merra ṣṣadaq, ur yeǧuz ara. Ma yella semman-tt-id, atan d ddin, d ṭṭlaba ɣef uɛrur-is, ilaq ad t-ixelleṣ, ḥaca ma tsemmeḥ-as tmeṭṭut-nni. Ma d tin yellan deg lɛedda, tebɛed ɣef baba-s d yemma-s, yusa-as-d lexber belli baba-s d yemma-s helken, nṭerren, truḥ tẓur-iten-d, umbeɛd tesɛa axxam deg tmurt, truḥ ɣer uxxam-is bac akkenni ad teṭṭil fell-as, tufa-t yeččur d rrṣaṣ, yeččur d, yesɛa, iwet-it leɣben ila axirih, tebrez, tebrez merra ayen yellan dinna, tneqqa-t, iruḥ lḥal fell-as, yeṭṭef-itt yiḍ deg uxxam-nni, ur tewwiḍ ara zik ɣer uxxam-is, tayi ad kem-d-tini, winna d axxam-im, wayi d axxam-im. Winna d axxam n urgaz-im, wayi d axxam n urgaz-im. Tura ma yella deg lḥayat n urgaz-im, tellim tettɛicem dayi, tettruḥum ɣer uxxam-nni tettɛicem daɣenni. Ccher dayi, 15 yum, 20 yum dihinna, ccher dihinna, 15 n yum, 20 yum dayi, maɛlic. Truḥeḍ ɣer dinna d axxam-im, teqqimeḍ dayi d axxam-im. Walakin, madam mačči d axxam i tzedɣem, d axxam i yeqqimen i les vacances kan yiwet n nnuba deg useggas, niɣ balak ahat deg ɛamayen neɣ tlata, yeṭṭef-ikem yiḍ, Allah ɣaleb, d ayen i iḥettmen fell-am, mačči beɛmada, tub westeɣfer, teqqleḍ-d ɣer uxxam-im, lɛedda-inem attan tetteddu. Ad iqbel Rebbi, ad irḥem Rebbi wi yemmuten, ncallah. Ma d tamɣart-nni yesɛan akkenni lminḥa, umbeɛd tesɛa arraw-is, lakin lminḥa-nni tefka-s i yiwen. Ur texdim ara lɛadala gar warraw-is, yiwen tefka-yas, yiwen tekkes-as, ur s-tefka ara. Ɣas ur s-tekkis ara ayen yellan ɣur-s, madam tḥeyf-it, ur s-tefka ara deg wayen yellan ɣur-s, ur texdim ara lɛadal gar warraw-is, am akken tekkes-as. D leḥram. Nekni Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yumeṛ-aɣ-d bac akken mi ara nefk kra i dderya-nneɣ, ilaq akken ad nefk i wa, ad nefk i wa. Aqcic d teqcict deg lḥayat imawlan, ma yella imawlan fkan kra i dderya-nsen, ad fken i teqcict akken ara fken i uqcic, ulac lḥif. Axaṭer d lhiba, d lhadiya, mačči d afraq n ttarika. Afraq n ttarika, Rebbi yenna-d aqcic ad yawi sin imuren, taqcict amur. Lakin ayen ara fken lwaldin d lhadiya deg lḥayat-nsen, taqcict d uqcic kif kif. Ihi tayemmat-ayi madam tesɛa lminḥa, a wi yufan ur s-ttakk ara i yiwen. Ma yella d wayi i ixuṣṣen, d wayi d aẓawali, d wayi ur nxeddem ara, d wayi ur nesɛi ara tazmert, wid nniḍen sɛan, yefka-yasen-d Rebbi, fetḥ Rebbi fell-asen, kul yiwen yethenna deg uxxam-is, jmeɛ-iten-d, jmeɛ-iten-d d arraw-im, in-asen a wladi, kunwi, lḥemdulillah, yefka-yawen-d Rebbi, gma-twen-ayi ixuṣṣ, nekkini aql-in ɣur-s i ttiliɣ akter nwen kunwi, ma yella ay tsemḥem, ad s-fkeɣ lminḥa-inu i wayi, ad tt-iṣerref fell-i d warraw-is. Ur ḍunneɣ ara arraw-im ad kem-inin ala a yemma. Ma txedmeḍ akka, Rebbi, arraw-im ad rḍun, Rebbi ad irḍu fell-am, u ad irḍu f warraw-im, ad ters lehna deg uxxam merra. Tayi d tamezwarut. Tis snat, tefka-yas lminḥa-nni, lakin tamɣart daymen tettenqalab f teslit. Akka i d-ifka Rebbi lḥayat-ayi d leɛwayed-nneɣ, daymen sin leɛbad qlil, yeɛni yiwen deg 1000 neɣ deg 2000 neɣ balak ahat deg melyun ara d-naf tislit d temɣart ttemḥababent, ttemḥibbint, ttemɛawanent, am akken d yelli-s, am akken d yemma-s. Qlil, wannect-a qlil. Tamɣart tettasem deg teslit, tislit tettasem deg temɣart, ulac akk anejmaɛ. Lakin, ur ilaq ara wannect-a bac ad taweḍ temɣart ad s-tini i mmi-s, nekk aql-i ad k-d-fkeɣ, lakin ad k-ḥasbeɣ ɣer Rebbi, akken i qqaren nekni Leqbayel, ad k-d-zgeɣ akka d wakka, win d akerwa i xeddmen. Latar n ṣṣalib, zgeɣ akka d wakka. Ma tefkiḍ-as kra i tmeṭṭut-ik, niɣ tṣerrfeḍ fell-as kra deg wayen ara k-d-fkeɣ, la. Ma yella tefkiḍ-as kra i mmi-m, imlek-it, d agla-s, yeqqel d agla-s. Ad iṣerref fell-am, ad iṣerref tmeṭṭut-is, ad iṣerref arraw-is, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tmenɛeḍ. Ma yella mi d-iṣerref tmeṭṭut-is, ad tfeqɛeḍ, ad s-tiniḍ, wellah ur ččiɣ lmakla-inek, ur lsiɣ llebsa-inek, tayi ur iǧuz ara daɣenni. Ḥnet, yewjeb fell-am ad tḥenseḍ deg lyamin-im, ad tesseččeḍ 10 iẓawaliyen neɣ ad tuẓameḍ telt eyyam, u ad teqqleḍ ɣer mmi-m, u ad s-tiniḍ a mmi ṣerref akken i teẓriḍ yelha, ad teččeḍ lmakla-ines, ad telseḍ llebsa-ines, u ad tsemḥeḍ, u ad tedɛuḍ i warraw-im merra s lxir. Ddeɛwa n lwaldin iqebbel-itt Rebbi. Ma d tin yellan deg Remḍan teṭṭraɛ, teɛreḍ ayen yellan d zzit, umbeɛd ma yella ṣṣyam-nni-ines iṣeḥḥa neɣ xaṭi, tura ma yella zzit-nni, dduhn-nni, yeɛni udi-nni neɣ d acu tɛerḍeḍ akkenni, yewweḍ ar ugerjum-im, ilaq ad s-tɛawdeḍ i wass-nni. Ma yella ur yewwiḍ ara ɣer ugerjum-im, tḍeggreḍ-t-id ɣer berra, ulac kra n wigi tḥusseḍ deg ugerjum-im, ṣṣyam-im iṣeḥḥa, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Ncallah, dima nettraǧu isawalen-nwen ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20, 023 50 02 12. Allô? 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 Ɛeslama weltma. Allah yesselmek. Sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. Ɛlikum sslam. Ad nɛreḍ a Ccix Ɛebdeslam. Am d-ismeḥsis. Sslam ɛlikum a Ccix. Ɛlikum sslam wa rahmatullah. Ṣbaḥ lxir ɛlikum. Ɛeslama. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Ccix. Nɛam. Les jouets mi ara ten-nexdem deg la chambre. Tesma, les jouets ad ten-nexdem deg la chambre, les bébés. Umbeɛd qqaren d leḥram. Qqaren ccayaṭin, lɛiyadu billah, qqaren keččmen deg wallen-nsen. Est-ce que d ṣṣeḥ a Ccix? Ncallah, tura kem. Wa d asteqsi wis sin. Yiwen akka ad ifk lemɛahda. Ad ifk lemɛahda a ccix, umbeɛd wa ad ixdeɛ deg lemɛahda-nni. Est-ce que lemɛahda, yeɛni, d acu i d-iqqar ccreɛ lislam, yeɛni, deg wannect-aya? Wa ṣaḥit a ccix, ad ken-iwefeq Rebbi, ncallah. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo? Alo. Ɛeslama a gma. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Ṣaḥit a ccix, السلام عليكم. عليكم السلام. Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef temsalt. Anɛam. Puisque nekkini lliɣ ttẓallaɣ ara. Lliɣ ttẓallaɣ ara kan déjà, nniɣ, hada mačči ur tekcim ara, tamneɣ Rebbi, tamneɣ kullec, mi ur tekcim ara s wul-iw, tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Après yiwen wass mi xedmeɣ lxir, xedmeɣ, pas de problème, ur sɛiɣ ara problème naḥiya-agi n ddin. Après yiwen wass, bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ tamsalt-agi, ccix, tejjini mliḥ, urgaɣ deg yiḍ, urgaɣ taktabt n Leqran, ufiɣ-tt di ṭṭlam, leḥḥuɣ, ufiɣ-tt di ṭṭlam, lliɣ tefka-yi-d abrid, tefka-yi-d tafat, tfehmeḍ-iyi? Après deg wass-nni, ruḥeɣ ɣer ccix lǧameɛ-nni, iqqar-d la nettẓalla, deg wass-nni a ccix, par exemple, ad arguɣ lḥaǧa teḍru, ad lḥuɣ, par exemple, ad lḥuɣ deg ubrid, ad dɛuɣ ɣer Rebbi, deg wass-nni i yettwarbeḥ, ẓriɣ ara amek, uɣaleɣ ttẓallaɣ, uɣaleɣ d labas, est-ce lḥaǧa-agi ma tfehmeḍ acu a ccix, d aya kan i bɣiɣ ad Ncallah, ncallah. Ṣaḥ. Tanemmirt a gma, nettkemmil s isawalen-nwen. Alo? Alo, axir fell-awen, mebṛuk lɛid. Axir, tanemmirt. Sslam ɛlikum, mebṛuk. A ccix, ad s-iniɣ ad d-ihder ciṭuḥ ɣef widak-agi i yettɛiwḍen akka ddin, nutni ur wwiḍen ara ar ddaraǧa bac ad ɛiwḍen ddin. Ixxamen-nsen ur ten-ḥkimen ara, tilawin-nsen ad twaliḍ Remḍan leḥḥunt deg yiḍ, yessi-s-nsen ad twaliḍ les pizzerias, i lɣaci la heddren, nutni mazal ur ḥkimen ara deg yixxamen-nsen. Akken iqqar akken lemtel n Leqbayel. Axxam-is ur yessizmir, lǧameɛ fell-as amezdir. Yelɛeb akka ccix, ur aɣ-tefkiḍ nnaṣiḥa i wigi, i lɛibad am wigi, sexṣaren akka ddin, yettqelliqen nniya n lɣaci. وبارك الله فيكم. Tanemmirt, ad neṭṭef asiwel nniḍen aneggaru qbel ad d-rreɣ ɣef yisteqsiyen a ccix. Alo? Alo? Ɛeslama. Ɛeslama, السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Ay Sɛid Ɛebdeslam. La m-d-nesmeḥsis. Ay, awen-iniɣ kan yiwet n lmesala. Ini-as ma d-ita, lawa yeggullen ur ikeččem ara s axxam n walbeɛḍ, nekkini sɛiɣ sskeṛ, ur zmireɣ ara ad ẓumeɣ. Ma lawa yeggullen ur ikeččem ara s axxam n walbeɛḍ, yekcem. Acu i yi-ilaqen iṣurdiyen ad ten-fkeɣ? Ḥenteɣ. Ncallah, ncallah. Ḥenteɣ. Ncallah. Wala ur keččmeɣ ara, kecmeɣ, d acu i yi-ilaqen ad fkeɣ iṣurdiyen. Tura ad kem-jawbeɣ. Ṣaḥa, d aya. Ruḥ di lehna. Ruḥ di lehna. Ad d-rreɣ ɣef yisteqsiyen a ccix. Aseqsi amezwaru, win ara ixedmen lluɛab-nni, dduma, tipupiyin-nni, niɣ tipupiyin, xedmen s lǧamus, xedmen sɛan rrewḍa am akken s ikersiyen, xedmen s kada, anda ucen imeẓyanen deg texxamin-nsen, wa ulac fell-as, ulac fell-as, tayi d lluɛab. Akken i d-iqqar later, yemma-tneɣ Ɛica, ad irḍu Rebbi fell-as, d tabeẓṭuṭ, asmi tt-yuɣ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mazal tetturar d teqcicin, yeɛni s tpupiyin, s tɛelǧtin, akken qqaren nekkni taɛelǧet. Tella tesɛa taɛelǧet n leqmac, teččur-itt d rric, teččur-itt am akken d ddum. Tetturar yis am akken d tapupit d yelli-s. Akk annect-nni d leḥram, i tlaq ur texdim ara annect-nni, ur ilaq ur tt-iǧǧa ara baba-s, ur tt-iǧǧa ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad texdem annect-nni. Fakka ad nini belli tixxamin n lwacul imeẓyanen, mačči d leḥram ma yella yiwen yefka-yasen, iɛell-asen akka dduma, d lalɛab, d yettḥibbin lwacul-nni, mačči d laṣnam i lɛibada. Ayen i iḥermen, win ara iɛellqen tapupit meqqret, niɣ tteswira n lɛebd meqqren, yeɛni ixdem-as un statue, bac akken d ttaɛḍim, bac akken ur tettuɣ ara baba, d argaz n lqima, d argaz kada, ad s-ɛelleɣ statue, ad tt-serseɣ sufella n la table de nuit, niɣ sufella kada. Wagi d leḥram, ur iǧuz ara wannect-a, walakin ma yella d dduma, yeɛni d tipupiyin, lalɛab-ayi n lwacul ibesṭuṭen, ulac fell-as. Xas, Sufiya Ccix, xas d lḥiwan, d iɣersiwen, ayen yesɛan ṛṛuḥ merra, ma yella d ttaɛḍim ara t-iɛeḍḍem bnadem, d leḥram. Lakin ma yella d ayen illan n turart n lwacul imeẓyanen, ulac fell-as. I wid ucebbeḥ iselsun, Ulac, ulac acebbeḥ, ur nettcebbiḥ ara imeqqranen, ur ttcebbiḥen ara tixxamin-nsen s wannect-a. Sɛan lmaḍahir ṭṭabiɛiyya. Yella Sidna Ɛebdullah ben Ɛebbas, ad irḍu Rebbi fell-as, yufa-d yiwen d aṣewwar. Lxedma-ines yettṣewwir, yettnuzu, yettnuzu, yettɛic, d tin lxedma-ines. Asmi i d-iwweḍ ɣur-s, Sidna Ɛebdullah ben Ɛebbas, yetɣeyyar wudem-is. Yefqeɛ deg wul-is, ur d-yenni ara kra, yeẓra-t uṣewwar-nni, yeɛqel-it belli ur s-iɛǧib ara lḥal. Yekker yenna-yas, wah, annect-a i xeddmeɣ akka, d acu d lḥukm-is deg ddin? Yenna-yas, ur k-d-ǧawabeɣ ara nekkini, bṣeḥ ad k-d-fkeɣ lǧawab n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yaɣ-d, win ara d-iṣewwren tteswira tekmel, yawm lqiyama ur ikeččem ara ɣer lǧennet alamma ixleq seg-s ṛṛuḥ. Ad s-yini Ṛebbi, ṛuḥ xleq-d seg-s ṛṛuḥ, atan tmes, ad k-tečč tmes, aql-ak treqqeḍ, ma yella tebɣiḍ ad teffɣeḍ deg tmes, xleq ṛṛuḥ deg tteswira-nni txedmeḍ akkenni. Netta ur yezmir ara ad ixleq ṛṛuḥ. Ihi ad iqqim deg tmes, ad iqqim deg jahennama. Ɣef wakka ara d-nini ayen illan d ttaɛḍim ur iǧuz ara. Ikker yenna-yas urgaz-nni, yettru, yettru, yugad, d lmumen i yella, yugad Ṛebbi deg lǧiha, u yugad daɣen yesɛa tawacult, yesɛa lɛaila, lmes'uliya n lxedma-nni, d tin i lxedma-ines. Yenna-yas, asmeɛ, asmeɛ, waqil ur k-iɛǧib ara lḥal wayen i k-d-nniɣ. Yenna-yas, ma tebɣiḍ ad tɛiceḍ s ttṣawra i tettṣewwireḍ akka, atan Ṛebbi ixleq-d deg ṭṭabiɛa ayen ara tṣewwreḍ deg-s alamma temmuteḍ kečč d warraw-ik, mazal ur tfukk ara ṭṭabiɛa-nni. Llant l'acjar acḥal n lanwaɛ, llan lewrud acḥal n lanwaɛ, llan idurar, llan isaffen, llan lebḥur. Ṣewwer wiyi. Ṣewwer wiyi, ijeǧǧigen, ad tesɛuḍ ajeǧǧig yiwet n tteswira akka yecbeḥ mliḥ, win ara t-id-iẓren ad yesɛu d agla n ṣṣeḥ, acḥal i yeswa wannect-nni, kečč ad tezzenzeḍ s lqima, u yerna ur texdimeḍ ara leḥram. Akka, ncallah. Ma d win ara iɛahden, umbeɛd ad ixalef lweɛd-nni, wa d lyamin, d lyamin, ur nesɛi ara nekkni lɛahd, yeɛni akka, Ṛebbi yeqqar: "وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا." Yeɛni win ara iweɛden yerna yeggul belli ad ixdem annect-aya, neɣ ad imlil yid-s, neɣ kada, umbeɛd ixulef, d lxayen, lxiyana. Yeḥnet, yettusayal deg tkeffart n lyamin, u yettusayal deg ttawba wal istiɣfar. Takeffart n lyamin, ad icečč 10 iẓawaliyen, neɣ ad iẓum 3 iyyam. Ma yella d ttawba wal istiɣfar, ad indem, u ad ittub ɣer Ṛebbi, ad iṭleb Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Ihi s wakka ara d-iniɣ belli win iɛahden, umbeɛd ixun, ixulef, ilaq ad ittub ɣer Ṛebbi, u ad iṭleb ssmaḥ deg win i yexdeɛ daɣen. Axaṭer lexdeɛ-agi, meɛnah yiwen tweɛdeḍ-t, umbeɛd txedɛeḍ-t. Tura ma yella ayen i tweɛdeḍ ur ilaq ara, d leḥram s wagi tweɛdeḍ, ruḥ ɣer win i tweɛdeḍ, ad s-tiniḍ: "A widi, nekk atan ur xeddmeɣ ara annect i k-weɛdeɣ. Asmi i k-weɛdeɣ ur ɛlimeɣ ara belli d leḥlal neɣ d leḥram, bṣeḥ asmi ɛelmeɣ d leḥram, ur ittumekken ara wannect-a, aql-i nekkini ad ttberriɣ deg lɛahd-agi, ur xeddmeɣ ara leḥram, ur ɛeṣṣuɣ ara Ṛebbi." D ayen kan i ilaqen ad txedmeḍ. Xaṭer nekkni Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: "Win iggullen ad ixdem lḥaǧa d leḥlal, ad tt-ixdem. Ma d win iggullen ad ixdem lḥaǧa d leḥram, ur tt-ixeddem ara, u ad ikeffer f lyamin-is." U xlaṣ. Ma yella d win illan ixeddem lxir, yeɛni d abuṣeḥḥi, ur ixeddem ara tiwuɣa, d aɛedlan deg ubrid-is, walakin ur ittẓalla ara. Txuṣṣ-it tẓallit-nni, ul-is mazal tẓayet fell-as. Taẓallit tettaẓay ɣef win ur nesɛi ara liman ikmel. Xaṭer win yesɛan liman ikmel, mi d-iwweḍ lweqt n tẓallit, ur yettartaḥay ara, ur yettaf ara rraḥa i tnefsit-is, i wul-is, alamma yeẓẓul. Ɣef wakka i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is: "واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة." D tameqqrant, d tamaẓayt. Lakin win yesɛan liman d win yesɛan lxucuɛ, taẓallit-nni ad s-teqqel d taẓiḍant, d taḥlawant, d taxfifant. Ɣef wakka ad yaf rraḥa mi ara yeẓẓal. Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-as i Sidna Bilal, ad irḍu Ṛebbi fell-as: "أرحنا بها يا بلال." Aql-aɣ nenɛettab, yallah, efk-aɣ-d rraḥa mi ara nẓall. Nettaf rraḥa mi ara nẓall. D tayi d ṭṭabiɛa n lmumen. Lḥemdulillah, yefka-yas-d Ṛebbi ssebba, d targit i yurga, yufa nnesxa n Lqur'an, yeldi-tt, teffeɣ-d deg-s tafat. Lqur'an isemma-yas Ṛebbi nnur. Iceyyeɛ-it-id d tafat, ad tesken iberdan i lmumnin. Wagi d Lqur'an. Lqur'an yesskan-iyi-d abrid n ṭṭaɛa, abrid n ssaɛada deg ddunit d laxert. Lḥemdulillah, Ṛebbi yehda-k-id, teqqel tettẓallaḍ, yerna izid, yerna ikrem-ik-id s rru'a ṣṣadiqa, ilaq ad tḥemdeḍ Ṛebbi, ad tcekkreḍ deg yiḍ deg wass. Udawem f ṭṭaɛa d lxedma n lxir, ad k-iɛin Ṛebbi. Ma d win ara yedɛan belli d abudiyen, yettẓalla, ixeddem lxedma, yeɛni yettlus llebsa n ddin, ixeddem, yeɛni ayen ara teẓreḍ seg-s, ad s-tiniḍ, awa, yesɛa ddin, walakin ɣer deffir, ḥaca timɛuja i yellan, ulac, yeɛni, lmuḥiṭ-is, lmilyu deg yettidir, ur izmir ara ad iɣeyyer lmunker, niɣ ur yeɛjeb-as lmunker, ila axirih. Nekkni deg ddin-nneɣ yenna-d lɛebd ur ilaq ara, ur iǧuz ara ad yesɛu sin wudmawen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k Ṛebbi yelɛen win ara yesɛun sin wudmawen. U ma iruḥ ɣer imawlan n ddin ad idhen, ad ibeyyen iman-is d abudiyen, a sidi, kada wa kada, ad ittṣebbiḥ, ad ittẓalla, ad ikada. Ma iruḥ ɣer lǧiha nniḍen ad iqqel akter n cciṭan. Wagi ikreh-it ddin, ur t-iqebbel ara Ṛebbi. Iẓẓel niɣ iqqim. Lakin ma yella d abudiyen aṣeḥḥi, yeɛni win iṣeḥḥan, ɣas ddiyana-s ma yella tenqes, walakin yesɛa tidet, yesɛa ṣṣidq, Ṛebbi ad iqbel fell-as, wa t-iɛawen alamma tennekmal, yennekmal ddin-is ɣur-s netta d warraw-is, d tmeṭṭut-is, d yessi-s, d lǧiran-is, merra ad t-ttqadaren, ad t-ttḥtarimen. Yella yiwen, medden ttsetḥin-t ɣas ur t-ssinen ara, ttqadaren-t ɣas ur t-ssinen ara, ur xeddmen ara ayen yellan d lɛewj. Mi t-ẓran, ad ffren niɣ ad skerhen, axaṭer ttqadaren-t. Wayi, s ddin, mačči ttqadaren-t axaṭer d flan, si flan neɣ si flan. S ddin. Ihi ilaq ara bnadem ad ixdeɛ s ddin. Nekkni deg ddin-nneɣ d acu i d-yeqqar Ṛebbi deg Lqur'an? Win ara d-isseknen tteswira n ddin, zdaxel n ddin-nni lɣecc d lexdeɛ, yenna-k wa ur yesɛi ara leɛqel. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Akka i ɣ-d-yenna Ṛebbi. Amek ara temmalem iberdan i medden? Ad teɣɣarem i medden, ad sen-teqqarem ddut deg ubrid n ddin, ddut kada, keččini tettuḍ iman-ik, aql-ak tɣerqeḍ deg uzerdab n lmeɛṣiyya. Wayi yeḥkem Ṛebbi fell-as, ulac leɛqel, iɣab leɛqel-is, axaṭer lukan yesɛa leɛqel, ur yettumekken ara ad iɣɣar, ad d-yesskayen iberdan i medden, netta yeffeɣ fell-as. لا تنه عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. Akka i d-yenna yiwen n usefra, yenna-k, ḥader ad tsekneḍ abrid i medden d lɛali-t, keččini ad tedduḍ deg ubrid ameɛwaju. Ma txedmeḍ akka, atan txedmeḍ lmeɛṣiyya tameqqrant. Ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi, ncallah, yahdi-ken-d akk, ncallah. Ma yella d win iggullen, umbeɛd yeḥnet, ur izmir ara ad iẓum, xaṭer tesɛa lmerḍ n sskeṛ, ad kem-d-iniɣ win iḥensen deg lyamin, mačči d ṣṣiyam i ifeḍlen. D acečči n 10 iẓawaliyen i ifeḍlen, i izewren. Ma yella ur yezmir ara ad icečč 10 iẓawaliyen, imaren ad iẓum 3 eyyam. Kemmini aql-akem ur tezmireḍ ara ad tẓumeḍ, xlaṣ. Ur tẓum ara, sečč 10 iẓawaliyen. Tenniḍ acḥal lqima, ur zmireɣ ara ad kem-d-iniɣ acḥal lqima. Ɛal lqima kemmini i lmakla i tettetteḍ, axaṭer Ṛebbi yeqqar-d: من أوسط ما تطعمون أهليكم. Yeɛni ayen i tettetteḍ kemmini deg wass, lfaṭur, imensi, acḥal i yeswa, d win ara tefkeḍ i uẓawali. Efk-it i 10 iẓawaliyen. Mačči yiwen uẓawali ad s-tefkeḍ 10 lmerrawit, niɣ xemsa ad sen-tefkeḍ mertayen, mertayen. La, la. Ilaq 10 iẓawaliyen, kul yiwen yiwet tikkelt. Kemmi qeyyem lmakla-inem, tefkeḍ i 10 iẓawaliyen, kul yiwen s lqima-nni. Akka ad iqbel Ṛebbi, wa tebrat, ncallah, deg lḥens-nni. Akka d-nkemmel ahat ad d-neṭṭef d isawalen ineggura. Alu? Alu, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-agi. Aha, d ismeḥsis. A ccix, nekkini كثيرة الدعاء. Ma sha Allah. Deɛɛuɣ bezzaf. Wacḥal ayagi, yeɛni, mačči kan tura, deɛɛuɣ, ttẓallaɣ, toujours xeddmeɣ ṣṣalat lḥaǧa, xeddmeɣ qiyam lleyl. Ṣṣeḥ ar tura mazal. Tfehmeḍ a ccix? Bɣiɣ akkagi tura i d-iɛǧeb Ṛebbi dduɛa-iw. Ncallah, tura ad kem-id-jawbeɣ. Yerna ccix ussan-agi, ttarguɣ akken kra n tirgatin. Ttarguɣ akkagi lecyux akkagi, am akken ccix lǧameɛ, neɣ urgaɣ mi akk, ma urgaɣ-k keččini tanya. Ttarguɣ tanya aman akkit, lebḥer. Ncallah. Alo. Neṭṭef asiwel nniḍen. Alo. Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Naɛam. Nekki a ccix, gulleɣ f lmuṣḥaf. Yeɛni mačči gulleɣ aḥeqq Rebbi, mačči nniɣ d aḥeqq Rebbi, gulleɣ f lmuṣḥaf. Mbeɛd ḥemteɣ. Iwa. Tesleḍ-iyi-d? Anɛam, ih. Mbeɛd mi gulleɣ f lmuṣḥaf ḥemteɣ, nekk tura ttekfireɣ lyamin-iw, d acu ara xedmeɣ? Ma iṣeḥḥa lyamin-agi gulleɣ f lmuṣḥaf neɣ ur iṣeḥḥa ara? Ncallah. Amek ara kefreɣ daɣen f lyamin-agi? Tura ad kem-id-jawbeɣ. Tanemmirt a weltma, tesleḍ tiririt di ṛṛadyu, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo, azul fell-awen. Ɛeslama. Allah yesselmek. A ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Naɛam. Ma d yiwen ad yekteb ila Lqur'an di twerqet. Acu ad s-yexdem? Est-ce que ad t-iḍegger neɣ ad t-yesserɣ? Yeɛni, est-ce que tawerqet-nni dayen ad t-iḍegger neɣ ad t-yesserɣ tawerqet-nni? Ncallah. Tanemmirt-ik a ccix. Tanemmirt. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ma yewweḍ-d usiwel, ulac asiwel, ulac aɣilif, ad nuɣal s isawalen ar deqqal, ad d-rreɣ ɣef iseqsiyen-agi a ccix. Ncallah. Aseqsi amezwaru, tenna-k tdeɛɛu aṭas, yeɛni kathirat dduɛa. Ad kem-ini a mmi, dduɛa, win ara iketren deg dduɛa, d lɛali-t aṭas, mačči drus. Axaṭer nekkni, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixebber-aɣ-d belli Rebbi yettḥibbi lilḥaḥ deg dduɛa. Yettḥibbi ṣṣbeḥ tameddit, deg wass deg yiḍ, bnadem ad ideɛɛu. Axaṭer dduɛa d netta i d lɛibada. الدعاء هو العبادة. Akka i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin tella lɣelṭa deg wacu i telliḍ tura kemmini, teqqareḍ-d deɛɛuɣ, deɛɛuɣ, acḥal aya nekk deɛɛuɣ, walakin acemma ur yelli, ulac lijaba. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, bnadem mi ara d-idɛu, dduɛa-ines meqbulet. Ulac kra n dduɛa ara yedɛu bnadem ur meqbulet ara, ur t-yettjawab ara Ṛebbi subḥanahu. Ḥaca ma yella yiwen yeɣṣeb. Yeqqar-as i Ṛebbi, aql-ak tṭewwleḍ fell-i. Ata-yenni wayi ur iqebbel ara Ṛebbi fell-as dduɛa-ines. ما لم يستعجل. الدعاء مستجاب ما لم يستعجل. Axaṭer dduɛa-yi d acu-t? Nekni ur nessin ara. Ṛebbi yenna-k, kunwi ur tessinem ara, bṣeḥ Ṛebbi yessen. Kunwi ur teɛlimem ara, Ṛebbi yeɛlem. Dduɛa-yi ndeɛɛu ɣer Ṛebbi, uma d dduɛa listixara, taẓallit n listixara, d acu, amek ara nedɛu ɣer Ṛebbi? Ad s-nini a Ṛebbi, kečč i tesɛiḍ lqedra, nekni neṭṭalab-d ɣur-k kečč s lqedra-inek. Kečč i tɛelmeḍ, nekni neṭṭalab-d deg lɛilm-ik. Belli nebɣa ad nexdem kra, nebɣa ad naweḍ ɣer kra, bṣeḥ ur neɛlim ara ma yella ɣ-infeɛ neɣ ɣ-iḍur. A Ṛebbi, kečč i tɛelmeḍ, ma teẓriḍ seg-s nnfeɛ, teẓriḍ seg-s lxir, qerreb-it-id ɣur-neɣ, tqerrbeḍ-aɣ ar ɣur-nes, tessishleḍ abrid gar-aneɣ. Ma yella teẓriḍ belli ur ɣ-ineffeɛ ara, d lmaḍerra kan ara ɣ-d-yawi, a Ṛebbi tbeɛɛdeḍ fell-aɣ, tbeɛɛdeḍ-aɣ fell-as. Tɛelleḍ-aɣ-d ẓẓrubat deg ubrid ur nettawaḍ ara ɣer ɣur-s. D acawer i ncewwer Ṛebbi. Meɛnah dduɛa d acawer i tcewwreḍ Ṛebbi. Teṭṭalbeḍ deg Ṛebbi, deg lqedra-ines, deg lɛilm-is, deg lfeḍl-is, u tcewwreḍ. Ṛebbi yeɛlem, lukan ad m-d-ifk ayen akken i teṭṭalbeḍ deg imar-nni yakan, ad kem-iḍur, ad kem-issufeɣ f iberdan, ad kem-issufeɣ f lkifan. Ihi mala yeǧǧa-kem, yefra-yam dduɛa-nni. Yenna-k Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kra n dduɛa ara yedɛu bnadem, ata-yen mustajab. Lakin lijaba n dduɛa-nni, yiwet deg tlata. Yeɛni tlata iberdan. Imma ad s-d-ifk Ṛebbi ayen akken i yeṭleb, ma yeẓra deg-s lxir, imar-nni yakan ad s-t-id-ifk. Ma yella yeẓra Ṛebbi, axaṭer netta yeɛlem, nekni ur neɛlim ara, ma yeẓra belli lukan ad s-d-ifk ayen i yeṭleb akkenni ad yaf iḍur, ur s-t-id-yettak ara. Ad s-iffer dduɛa-nni d lajer, ɣer la caisse d'épargne n laxira. Ad s-t-iffer ddixar, listitmar, ad t-yeǧǧ ɣer lǧennet, bac akkenni ass yawm lqiyama ad d-ikker ad d-yaf lmizan-is yeččur d lḥasanat. Ansa akka tiyi merra d dduɛa-nni tedɛiḍ akken ɣer Ṛebbi, atan yeffer-ak-tent Ṛebbi, yefka-ak-tent-id. Aḥric wis tlata, ma yella yella kra n lmaḍerra i d-iteddun, ma yella kra n ccer neɣ n lmuṣiba i d-iteddun, dduɛa-nni ad tt-iɛel Rebbi d zzerb f lmuṣiba-nni, ur tettaweḍ ara ɣer ɣur-k. Ihi dduɛa ara yedɛu bnadem merra, atan Rebbi iqebbel-itt, yettjawab-it-id s yiwen ubrid deg iberdan-agi tlata. Kemmini ur ɣeṣṣeb ara, ur s-qqar ara Rebbi aql-ak tṭewwleḍ, acḥal aya nekk i deɛɛuɣ-ak-d. La, dduɛa-inem qqim tdeɛɛuḍ ṣṣbeḥ d leɛca, deg yiḍ deg wass, walakin ḥader ad tɣeṣbeḍ, ḥader ad tɛejleḍ, ad s-teqqareḍ a Rebbi iwacu akka. Atan annect-agi ur ilaq ara. Dɛu, Rebbi ad m-d-yefk. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Wa d lweɛd i d-yefka Rebbi, Rebbi ur yettxalaf ara lweɛd-is. Ma yella tettargu, tettargu l'a'imma, tettargu lmacayix, tettargu lɛulama, tettargu Lqur'an, tettargu, d acu ara kem-d-iniɣ, targit n ṣṣaliḥin, mačči am nekkni akka, ṣṣaliḥin, yeɛni ṣṣaliḥin, wid i yettḥibbi Rebbi, targit-nsen d lɛali-tt, tettdullu f lkamal n liman. Akka i d-qqaren lɛulama, ur nekk ur ttfessireɣ ara i tirga, walakin targit n leɛbad iṣelḥen tettdullu f ṣṣalaḥ n win i ten-iẓran. Meɛnah win i yeẓran wid iṣelḥen, uma d netta d ṣṣaleḥ i yella. Ncallah ad kem-ijɛel Rebbi deg ṣṣalḥin. Ma yella d tin iggulen ɣef nnesxa, ur tenni ara wallahi, walakin teggul ɣef nnesxa kif kif. Nnesxa-nni d awal Rebbi. Win ara yeggallen s yisem n Rebbi, niɣ s lqedra n Rebbi, niɣ s wayen yellan deg ufus n Rebbi, d agla n Rebbi, ur yezmir ara lɛebd ad t-id-ixdem. Lqur'an d Rebbi i t-id-ismeslayen, d tameslayt n Rebbi, ur yezmir ara bnadem ad tt-id-imeslay. Win ara yeggallen s Lqur'an, yeggul s Rebbi. Mi yeḥnet, ilaq ad ikeffer f lyamin-is, ad icečč 10 iẓawaliyen, ma ur yezmir ara ad icečč 10 iẓawaliyen, ad iẓum 3 eyyam. Ma d win ara iketben Lqur'an deg tewriqt, ɛla kulli ḥal, am wid ikettben leḥruz, kettben Lqur'an Lkarim, ma yella d lkitaba n Lqur'an Lkarim teǧǧuz, walakin ur iǧuz ara ad irfed bnadem tawriqt-nni, ma yella mačči d ṭṭaher i yella, ur iǧuz ara tawriqt-nni ad tt-iṭegger kan akka, ad tt-ɛefsen medden, niɣ ad teɣli deg nnajasa, ilaq ad tt-isserɣ. Tawriqt-nni mi ifuk yis leqraya, ifuk yis lxedma, ad tt-isserɣ. Akka, ncallah, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen. Ncallah, ẓriɣ ama ad nernu yiwen n usiwel, xas ulamma yella usteqsi berra usawaḍ. Alo? Alo? Merḥba. Alo? Ɛeslama, merḥba. Ṣbaḥ lxir a ccix. Ṣbaḥ lxir a mmi. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan. Anɛam. Nekkini d yiwen n uɛewweq, ur ttɛawɣ ara. Alo? Anɛam. Ur ttɛawɣ ara, sɛiɣ lehlak n sskeṛ, sɛiɣ lehlak n wul. Alo? Aql-i selleɣ-ak. Sɛiɣ lehlak n wul, sɛiɣ lehlak n sskeṛ. Anɛam. Lfedya, yeɛni ur ttẓummuɣ ara. Ih. Lfedya-nni i ttxelliṣen akken, nekk yella yiwen, yeɛni d aẓawali, ur yesɛi ḥedd. D argaz ameqqran, ur yesɛi ḥedd, wala Rebbi i yesɛa, yeɛni. Yeɛni yezmer ad ɛawed ad t-yefk i wagi. Ncallah. Usan-nni, yeɛni win yesɛan iṣurdi deg la CNIPA, banin, unat n lfayda-nni. Yeɛni tura yezmer ad iɛawed ad ten-yefk, ad ten-id-yessufeɣ, ad ten-iseddeq, neɣ ad ten-yefk kan akka, neɣ yezmer, yeɛni, ad ten-id-yaɣ, ad d-isebbek akka akken inerṣun n wakal-is, yeɛni yeǧǧuz. Ncallah, ad yeǧǧuz. Neɣ ala, neɣ xaṭer nesɛa yiwet n tejmaɛit dagi, n famila akkagi. Tkutizin akkagi lmaṣaliḥ, yeɛni llan famila yakk, lmacaɣel, yeɛni llan lmaṣaliḥ n famila. Est-ce que, yeɛni, yezmer ad ten-id-yessufeɣ lɛebd, ad sen-yefk i lfamila daɣen? Ncallah, tura ad k-jawbeɣ. Tanemmirt a gma, tesleḍ i tririt di ṛṛadyu. A ccix, tella yiwet n tmeṭṭut i d-isawlen, testeqsay, tenna-k d acu i d lḥukm n ddin. Tameṭṭut ay iḍefren un régime alimentaire, ma tebɣa, yeɛni, ma tebɣa ad tesɛu taqcict, ad teḍfer ṣṣenf, neɣ ad tečč ṣṣenf n lmakla, ma yella d aqcic, d ṣṣenf nniḍen n lmakla, yeɛni, ma iǧuz neɣ ala? Ncallah. Aseqsi amezwaru, maɛuq, yeɛni handicapé, yehlek, sskeṛ, yehlek, yeɛni ur yettẓummu ara. Umbeɛd yella yiwen ur yesɛi ḥedd, yesɛa ala lmedxul, d aẓawali, ma iǧuz ad s-yefk lfedya-nni i wayen, iǧuz, tesɛiḍ lajer, ma yella d ṣṣeḥ akka teqqareḍ belli ur yesɛi ḥedd, ncallah Ṛebbi ad k-d-yefk lajer sin imuren. Amur n lfedya n ṣṣiyam ur tẓummeḍ ara, ad k-d-yefk Ṛebbi lajer am wid iẓummen kif kif, u ad k-d-yefk lajer amur wis sin, axaṭer teldiḍ tawwurt, tin ur nesɛi ara win ara d-yeldin fell-as tawwurt. Tekkseḍ lḥif, tekkseḍ leɣben, tekkseḍ lweḥc ɣef wul n win yellan yestewḥec, d aweḥdi. Tceɛreḍ, tefkiḍ-as lqima belli aql-ak mačči d aweḥdani, aql-ak tesɛiḍ ayetma-k ɣ idis-ik. Atan ad tesɛuḍ lajer d ameqqran, ncallah. Ma yella d lfawaid-nni i d-ttaken deg rriba, yeɛni lfawaid rribawiya-nni, ur iǧuz ara ad tt-id-tessufɣeḍ bac ad tt-tefkeḍ d ṣṣadaqa. Lakin ur iǧuz ara ad tt-teǧǧeḍ deg umkan-nni daɣen, eǧǧ-itt, ssufeɣ-itt-id, ur tt-teǧǧa ara dinna. Beṣṣeḥ mi tt-id-tessufɣeḍ, tenniḍ belli tesɛim tajmaɛt, txeddem lmaṣaliḥ n taddart, mačči lmaṣaliḥ n lɛaila, lmaṣaliḥ n taddart, lmaṣaliḥ mejmuɛet lɛailat. Wayi lmeṣlaḥa lɛamma, xaṭer wa yeqqaren-as lmal lɛam, ilaq ad yettwiṣerref deg lmeṣlaḥa lɛamma. Ma yella tajmaɛt-agi txeddem iberdan n taddart, txeddem tiliwin n taddart, txeddem l'assainissement n taddart, ila axirih, kkes-iten deg dinna, efk-it i tejmaɛt-agi bac ad ten-tṣerref deg wayen yeɛnan akka i teqqareḍ akka deg lmeṣlaḥa lɛamma. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Ma yella d tameṭṭut yebɣan ad texdem rrijim, yeɛni lḥimya, bac ad tesɛu aqcic neɣ taqcict, wayi mačči d ttaḥekkum, mačči d tadexxul deg lirada n Ṛebbi. Ɣas ad texdem rrijim i uqcic, ma yella Ṛebbi yekteb ad tesɛu taqcict, ad tesɛu taqcict. Ɣas texdem rrijim n teqcict, ma yekteb Ṛebbi ad tesɛu aqcic, ad tesɛu aqcic. Ihi rrijim-ayi ur ittqeddim, ur ittwexxir deg lḥaǧa n teqcict d uqcic. Kemmini tzemreḍ ad txedmeḍ rrijim-ayi, axaṭer mačči d ayen illan d ttaɛeddi f lḥeqq n Ṛebbi. D lmakla, ečč ayen i tebɣiḍ, sew ayen tebɣiḍ, madam d leḥlal i yella, mačči d leḥram. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Ncallah, akken ad tin i d-issawlen, tenna-k dakken ma s-d-yenna ṭṭbib dakken ma tetbeɛ, yeɛni ma tečča ṣṣenf-agi n lqut, yeɛni s lpursantaj belli ad tesɛu taqcict neɣ aqcic. Maɛlic, maɛlic, ad ig Ṛebbi, madam tettreɣɣeb deg uqcic, ɛla kulli ḥal, Lqur'an iqqar: وليس الذكر كالأنثى. Ɛla kulli ḥal, xaṭer wayi mačči meɛnaha ɣer Ṛebbi. Ṛebbi kif kif. من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Ṛebbi yefreḍ-d lfaraid f urgaz d tmeṭṭut kif kif, walakin yenna-d: ليس الذكر كالأنثى في عرف البشر. Yeɛni imdanen, leɛbad, deg leɛqul-nsen, deg wulawen-nsen, deg ttefkir-nsen, axaṭer argaz yettɣamay deg uxxam, argaz irennu-d i uxxam, argaz d lqewwa i yit uxxam, tameṭṭut ad teffeɣ deg uxxam, tameṭṭut ad truḥ ad tbeddel axxam, tameṭṭut ad tt-yawi uberrani, f akka qqaren d argaz axir n tmeṭṭut, walakin ɣer Ṛebbi, lukan ulac tulawin, ulac irgazen, ur tɛemmer ara lqaɛa, ur tedda ara ddunit, ad texlu. Ihi argaz d tmeṭṭut kif kif, ayen i kem-d-yenna ṭṭbib, xdem-it, Ṛebbi ncallah ad kem-d-iḥeqqeq ayen tebɣiḍ, walakin ad iɛig lɛelm-im, ilaq ad tqebleḍ ayen i m-d-ifka Ṛebbi. Tanemmirt a ccix. Ad nemlil lǧemɛa i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi. Tanemmirt i kunwi merra i d-yeqqimen yid-neɣ. Ahil n ṛṛadyu tis snat yettkemmil.